Хыссӕйы фондз хуызы конкурсантты бӕрны. 19 регионы минӕвӕрттӕ уыцы хомагӕй хъуамӕ ракодтаиккой дзаджджын чъиритӕ. Ӕнӕмӕнг ӕппӕты хуыздӕр хъуамӕ уыдаиккой, цы сӕ адмӕ, цы сӕ бакастмӕ гӕсгӕ. Ӕрыдоны хатдзӕгтӕ скодтой ӕрыгон дӕсныты конкурсӕн. Где как не здесь, в нашей республике, проводить эту компетенцию. Нам это очень приятно, почетно, что именно у нас это проходит. Хыссӕйы фондз хызы конкурсантты бӕрны 19 регионы минӕвӕрттӕ уыцы хомагӕй хъуамӕ ракодтаиккой дзаджджын чъиритӕ. Ӕнӕмӕнг ӕппӕты хуыздӕр хъуамӕ уыдаиккой цы сӕ адмӕ, цы сӕ бакастмӕ гӕсгӕ. Жюрийы уӕнгтӕн ӕцӕг сӕррисӕн. Зын уыдис ӕппӕты ӕвзыгъддӕры равзарын, афтӕ фӕзминаг уыдысты иууылдӕр. Ӕмӕ уый дӕр ӕнтыст у, уымӕн ӕмӕ ирон чъири кӕнынмӕ ӕрдзӕй дӕр хъӕуы арӕхсын. Соревнования прошли. Ерыстӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл ацыдысты, уӕдӕ архайджытӕ дӕр сӕхи хорз равдыстой. Чъиритӕ кӕнынмӕ арӕхсынц, мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы ӕнтыстдзинӕдтӕ. Чызгӕй лӕппуйӕ иуылдӕр ацы ерысмӕ сӕхи цӕттӕ кодтой ӕнӕхъӕн афӕдз. Сӕ арӕхстдзинӕдтӕ равдисын сӕ куы бахъуыд, уӕд фӕстӕ нӕ фӕлӕууыдысты. Дысвӕлдӕхтӕй ӕмбӕлгӕ уавӕрты хӕрзад, дзаджджын ӕмӕ номгӕнӕг хойраджы алы хуызтӕ фыцынмӕ февнӕлдтой. Алексей Прошкович ӕмӕ Елизаветӕ Бирюкова сӕхӕдӕг дӕр сӕттынц, иннӕ ерысгӕнджытимӕ сын зын кӕй у, уымӕн ӕмӕ тынг арӕхстджын сты. Уӕлахизы аккаг, дам, иуылдӕр сты. Фӕлӕ йӕ сӕ къухӕй ауадзой, уый сӕ нӕ бафӕндыд. Хӕринаг кӕныны бардуаг уыцы бон сӕ фарс рахӕцыд ӕмӕ сыл жюрийы уӕнгтӕ сӕ цӕст ӕрӕвӕрдтой. На самом деле я не ожидал. Ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн фыццаг бынат кӕй бацахсдзынӕн. Конкурсмӕ тынг бирӕ цӕттӕ кодтон мӕхи. Чъиритӕ-иу арӕх кодтон мӕ бинонты хсӕн, нымадтон сӕ-иу. Ӕвӕццӕгӕн, минӕй фылдӕр сты. Архайгӕйӕ цавӕрдӕр къуылымпыдзинӕдтимӕ сӕмбӕлдтӕн, загътон, уӕлахиздзау нал суыдзынӕн, ӕмӕ ныр мӕ цинӕн кӕрон нӕй. Мӕ ныхмӕлӕуджытӕ тынг арӕхстджын уыдысты. Цӕгат Ирыстоны чъири у сӕ традицион хӕринаг, фӕлӕ ӕз ардӕм уӕлахизы фӕдыл ӕрцыдтӕн. Сӕ хорз ӕнкъарӕнтӕ не мбӕхсынц Ӕрыдоны цӕрджытӕ сӕхӕдӕг дӕр. Ирон чъири ирон адӕмы хорзӕхтӕй иу у. Ахӕм стыр кад сын кӕй ис нӕ бӕстӕйы ӕндӕр рӕтты, уый адӕмы зӕрдӕтӕ балхӕдта. Мӕнӕ ацы хъуыддаг чи у, ацы Конкурс чи у, йӕ хъуыддӕгтӕ иу у, цӕмӕй ирон ахадындзинад ӕмӕ рӕсугъддзинад, ирон фарн базоной ӕрмӕст нӕ республикӕйы цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр. Ӕвзонг дӕснытӕ сӕ арӕхстдзинӕдтӕ ӕххӕстӕй равдыстой. Абон конкурсы архайджыты Ирыстон афӕндараст кодта. Семӕ ласынц ирон адӕммӕ уарзондзинад, ног хӕлӕртты сурӕттӕ, рӕсугъд зӕрдӕйы ахаст, стӕй ирон чъирийы сыгъдӕг ном. Хӕдзары дӕр-иу сӕ кӕй акӕндзысты, уымӕй нӕ уазӕг фӕсивӕд зӕрдӕ бавӕрдтой. Гӕззаты Зӕринӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.